Ciao Mario. Ciao, come stai? Ben, grasie. Ben, sì, vien avanti, dai. Sì, sì, dai, grasie. Avanti. Te vuto un cafè? Sì, sì, grasie. Dai, ndemo avanti, comodite, dai. Te bevi cafè alora? Sì, sì, grasie. Amore, amore, a go Mario qua, ne feto el cafè per piaser? Sì, grasie. Ma a fa un cafè, seto, me mujer. Ah, xe bravisima. A proposito, vuto anca el sucaro? Sì, sì, magari un cuciarin. Amore, te ne porti anca el sucaro? Scusa, sì, grasie. Brava, no par gnente, seto, ma go na mujer, varda che ghe ne xe poche cusì, varda. Ah, a proposito, e na coresion, un fià de graspa? Magari un fiantin de graspa, no tanto. Tesoro, tesoro, te ne porti anca a coresion, un fià de graspa? Sì, sì, grasie, grasie. Xe da entusiasmarse, da sentire el cuor caldo. Ma de cosa? Pensando che dopo 50 ani de matrimonio ti continui a ciamarla amore. Beh, a te dirò in confidensa che no me ricordo più come che se ciama.